Nde tona nangka nassempajang. Napoji toni carita jana tawe. Ipatamai laleng kiburu, masengamme goro tu laleng kiburu aga napau. Ya, itu namaderri mubba yasengnge angoangengnge sakarupa na lipau aga ko mange ko nakenna-kenna dalletta. Maderri acceri bani Bu Ima, rokoi, rokoi, sujui, sujui, lebbi gora ko. Pura iyaro itu tuntunanna ko engka tau melo mate, ibicikengngi do cilikananna. Aga pabbicina ro? Itu ambo e, indo e. Mo maga loppona masalata idi anak e, mo manessa-nessaki salah. Tapi ko koki ambo e mappisseng, iyarega emmatta, iyarega indotta ki mappisseng. Tettekki tu nabucampu-campa itu ambotta, indotta napasabbaraki. Nah. Tapi ko deni gaga ambo e sibawa indo e, makkatenniki ri takkena namareppe, makkaleccaki ri tanewe namaruttu. Mo lettuki lo bega melli yasengnge ambo, tidak ada. Mo lettuki lo bega melli yasengnge indo, tidak ada. Uppanna nengka anak, pura patetti iwe mata sitti'na indo'na. Gara-gara ampe majana, iyatu matu we mata sitetti'na lapong indo. Monroi nange-nange lapong ana lalenna ri naraka. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيا عباد الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah alena tomatoa malebbita Bapak almarhum Lamuji. Lamuji, ya. Semoga segala amal ibadah beliau diterima di sisi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan semua kesalahan dan dosa-dosa beliau diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua keluarga yang ditinggalkan diberikan kesabaran dan ketabahan dalam menghadapi ujian yang sangat berat ini. Alhamdulillah, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Camat, yang saya hormati dan saya muliakan guru-gurutta para alim ulama, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak unsur pemerintah, baik kepala desa dan seterusnya. Yang saya hormati dan saya muliakan bapak-bapak, ibu-ibu, yang insya Allah kita semuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pertama-tama dan yang paling utama adalah tak henti-hentinya kita memanjatkan puja dan puji syukur atas hadirat Ilahi Rabbi, karena dengan limpahan rahmatnya kita hadir di rumah kediaman almarhum Lamuji. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan pada malam hari ini bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tennapodo abbarakkakenna iya depu-depungetta e, paddoangetta e, baca koratta, mamagi-magi engka tena lolongeng adecengenna alena almarhum, tanpa mengurangi pahala bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian. Dan tak lupa kita bersalawat kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang mancaji akkacoereng ri maneng, natopada salama ri lino, matti ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati dan saya muliakan, Idi rupa tauwe, bahkan sudah jelas, kullu nafsin za'iqatul maut, sininna iya makkenyawae mate maneng. Pappangaja kaminang nomoro siddi, iyanaritu amatengengnge. Naikia parellu engka bokong ipassadia, mumpung kita masih diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba akkoto-kotongetta ko lebo'na ri lino hanya semata-mata firman Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Pura de pancajiwi jingnge nennia rupa tauwe, sangadinna elomi massompa lao ri alena. Hanya semata-mata untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan semua yang kita lakukan dalam kehidupan keseharian kita, semoga semuanya bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah, iyaro idi rupa tauwe, rupa tau biasaki. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang betul-betul istimewa. Magiro alena sukku, de nengka natassala. Tapi idi, atannaki Puang Allah Ta'ala, umma'naki ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de namajaki tuli tappasala. De nulle jaming alewe na de to madosa. De nulle jaming alewe na de to tappasala. Ternyata engka laleng naddampengi atassalatta Puang Allah Ta'ala. Nekia engka totu dosa de naddampengiki Puang Allah Ta'ala. Allah berfirman, "Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha, man kana dhalalan ba'id." Napura de naddampengi Puang Allah Ta'ala dosa to mappaduae. Naikia dosa selain itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mempersekutukan Allah itu tidak diampuni dosanya oleh Allah. Paddua. Tega bangsana mabiasa engka mopa makkeda makuasa iyaro daripada Puang Allah Ta'ala, ataukah makkeda engka kuro makuasa daripada Puang Allah Ta'ala. Maka itu yang masuk kategori syirik, mempersekutukan Allah. De naddampengi Puang Allah Ta'ala dosa mappakkuro. Naikia dosa selain itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dosa selain itu diampuni oleh Allah. Tapi ada juga dosa tidak termaafkan. Yang mana itu? Dosa terhadap sesama manusia. Selama kita tidak meminta maaf kepada yang bersangkutan, maka tidak termaafkan kesalahan itu. Akan tetapi kalau dosa kita kepada Allah, dosata ku Puang Allah Ta'ala, naddampengiki Puang Allah Ta'ala. Narekko to mello addampeng ku Puang Allah Ta'ala, to mello toba ri wettu purata massempajang. Naekia dosata ku padatta rupa tau, de niaddampengi sebelum mello dampeng langsung ki korodo tegewe pura yonroi tappasala. Tegewe laleng iyaro naddampengi atassalatta Puang Allah Ta'ala. Ri tujunna atassalanna idi atannaki, atassalangetta lao ku Puang Allah Ta'ala. Tegewe ro, ternyata sempajang lima wettue. Iyaro idi rupa tauwe, de nawajaki tuli tappasala, de nawajaki tuli madosa, terutama ri tujunna pallawangenna wettuewe. Tegaro contoh, sempajang subuh lokko loro, de nulle jaming alewe, de tu tappasala. Ajana to mabela, tidak usah jauh-jauh. Idi'na sendiri, to mabbicaraiwi sendiri, tidak bisa dijamin diri kita. Magi pale na to tettong makkuewe he. Mudah-mudahan ilmu yang disampaikan itu mancaji paggasa toi, mancaji pappangaja toi untuk alena sendiri to mabbicaraiwi. Watawasau bil haq, watawasau bis sabar. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh ro mallawangenna wettu de nulle jaga. Subuewe lokko loro, de nulle jamin na de to tappasala ko Puang Allah Ta'ala. Ibegoi sempajang subuewe, pallawangenna subuh lokko loro. To tappasala ko tujunna pallawangenna. Ternyata salah siddi abbarakkakenna ibego sempajang loroewe, agaro mancaji lalengngi naddampengi atassalatta Puang Allah Ta'ala korona tujunna pallawangenna subuh lokko loroewe. Loro lokko assara makkutoro. Assara lokko mangaribi makkutoro. Mangaribi lokko issa makkutoro. Issa lokko subuh makkutoro. Subuh si ku loro, makkutoro. Begitu terus menerus. Maka dari itu, tapegau mi riasengnge pappedecengnge, tapegau mi riasengnge sempajang, pa mage, de tomma tu matu irisseng makkada, tega matu naratte wettunna, naratte wettunna accappakenna iyewe akkoto-kotongetta. Aja mana pada ricaba riasengnge deceng taccedde. Nasaba benneng iritani bawanna Puang Allah Ta'ala. Idi nato temmaka rio rennutta. Bukti alena almarhum. Menurut informasi yang saya dapat, imam ya, imam. Hah? Pegawai sara. Hah? Kate imatoi. Macam mana? Alhamdulillah. Benneng degaga passengereng natarongekki, tidak mungkin mega tau mappakkue hadere e. Engkana mi tu tasengerengngi, nappi tu makkedaki, ko meloki siallampereng idi padatta rupa tau, aja muita atassalengenna, engngerangngi pappedecenna, siallamperekki. Iyo poppanna na engka tau, nappi cicai kedua, ketellu, tappa sala, tappa iya maniro pale yengngerang atassalengenna, yallupai maneng pappedeceng mappura lalewe ai siponco-poncokekki, mabela dalle'mu ko mappakkutui, maponco sunge tokki asenna ko mappakkutui. Pa makkeda Nabitta, ku loko malomo dalle'mu, pakessingi assisompungammu padammu rupa tau. Loko malampe sunge, pakessingi assisompungammu padammu rupa tau. Terbukti sekarang alena almarhum. Pegawai sara topa, mancaji imang topi kasi ko halangangi imangnge. Alhamdulillah, mega to hadire. Magi nasaba engkami tu pappedecenna tasengerengngi. Tallupai iyaro nulle pura mato tu tappa sala. Tidak dijamin. Buktinya kita hadir di sini, nulle engka mato tappa salana ro almarhum. Ko pada idi, tapi kita sebagai hamba Allah di sini, ummana ki ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mapahakki makkada memaafkan orang sebelum meminta maaf itu lebih mulia. Buktinya banyak hadir di sini. Berarti maraja dampengemmu ki itu. Denni jani kasiro alena almarhum kasi dena tappa sala pun le puraki kasi napatassekka titta maga ko dan lain sebagainya. Tapi kita di sini sudah memaafkan almarhum sebelum meminta maaf. Itu buktinya. Berarti magello manemmu ya nutta ini. Napaham, ipaham manemmu ya rodo. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi begitu pun juga, dosa terhadap sesama manusia tidak termaafkan sebelum kita meminta maaf kepada yang bersangkutan. Yang mana, Pak? Yang mana contohnya? Contohnya satu, napoji cari carita jana tauwe. Toli tatang jana, aga jana musaro mu carita jana tauwe. Yase ko tenna rumpu, yawa ko tenna ittiri. Mala muala manami dosana tu, temu caritana. Baka ko bola mate-matena yaro temu carita jana, natajakko. Yo to mangka tona matu takkapo ajjana. Nellau baka de jana mala tuli carita kalau ko mekkue wehe. Memang ajjana kasi, na natajakko. Sala cedde mulo natama matu aga senna mulo natama suruga, nagoraiko. Maka de jolo-jolo. Tunggu dulu ya Allah, tu puraka tu nacarita jaku, makkuko loka minta keadilan. Jadi keadilan yang sesungguhnya ketu matu koro. Napoji carita ana tauwe gau bawa padana rupa tau, makkade-kade padana rupa tau, tajangi. Ko medori matu pengadilan yang sesungguhnya, niga lo mewaiko. Mugare kepala desamu, nabiku carana na yolo ko, na nurusu ko kepala desamu, alena mi nurusu tu matu. Memang apa purana? Pada jangan kadang pa mancaji pemimpin kepala desa purana na pada ngarai makkada, pakessingi sama amakammu pada iko masih kampung. Aja mu toli lo sisala-sala iko sininna to riparenta kuro. Tapi toli lo toko hama tojo. Memang tojo cameng kalingada, cameng kalingada ana to mapparentana. Makkada tana to, iya tana to, de tu todo ko biasa jadi aga walu lo mengkalingadamu. To matojo je. Niga-niga tuda, iyana tu ya cinongi si. Iyana tu to mamimping. Bangkai asa suara terbanyak, jangan egois. Memang boleh kana lo murusu, niga na lo meweka. Aja mo banci to mapparentamu. Ko engka anu paui, makkada ke, mappakkoye he, pakkoye. Contoh. Masangamai, de tu nyada jadi sininna yaro pura carita jana tauwe kue, pada lisu malo ko matu mujokka bolana lo dampo ko kodor ya. Jokka ko. Pura mala sandalana tauwe lisu ko. Melo dampo. Pura carita jana kepala desa we, kamana ke kepala desa hadere kue, jokka melo mutekkai ko ri sadio kada dampo kepala desa pura tu carita. Maccarama aga toli mucarita makkeda mandoko-doko, naseng bitokang aga, tajeng akkoro. Melo dampekko ya. Supaya urubako makkeda iyena bale tuli mappakko kedo-kedona. Tuli sekarupa napadangnge ko TikTok ya aga. Nakkeda-keda ini aga. Masangame, pada iyaro ko muupload-upload maneng ya, ibaratnya ngadampeng. Muupload ero jana tauwe de aga ko Facebook, ko TikTok, maga jana kasi. Pole mate-matemu de ni jamin naratte ko subuh. Pole mate-matemu na de ga misseng muka sandinna. Tayang terus itu. Buruni buku-bukumu to yang kamu bi koro tayang. Ni tatuttu ta. Au. Loko lo ladde, bikku caramu lo ladde na tanra no tana. De ni gaga laleng muttokkong. Napi tu iyaro ko engka to mate de tona nassempajang, de tona nengka nassempajang. Napoji toni carita jana tauwe. Ibatame laleng kibburu, masengamme goro tu laleng kibburu aga napau, "Ya Rabbi, irji ila dunya." Oh, bo bale suka ko bo lino. Lona kasi massempajang, lona sama ama, lona mabessa, lona manu kasi, lona palesuka, palesuka, palesuka kasi, palesuka kasi, palesuka, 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 akkeda malaika, ah, makko-makkono ko tu mate ni hana tuli manenna mo bayi. Akko lino mawatang to mappangewa lettu sikewe manenna tutu muduppa iyatu. Apa wettunna mengkalinga carama to liaro napa makkeda, aga tu aga mate, Pak, mengka tu iyaro, engka tu iyaro caramaku biasa upoji tu baca maneng. Tannia iyaro ya video wita apa ya ini ro komenna wita ta. Madari macawa kami teng ketona aga koro makkeda puang macca bawammi pabui. Purani gaje naseng mola, mulle mo gaje mola makkeda, napaddiri ko tawe sabbara ko kome maga, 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 mulle mo gaje mola. Babi. Dato ucacca ladde iyaro ko makkeda, biasa matoko gaje massidekka. Aduh. Dena mani bo decetta, ko tawe pau decetta, dena marigaga. Masa lo katatangi, makkeda iya, Erwin Jufri massumbatto. Dena yaseng ria mabbampangeng. Jamaah rahmati dan masengana jalalo, pesoi. Na engka ja'na tauwe de ambakku bawanni. Tapi iyaro sappuru sengaru opo nalama de cette mappakoro tanna to iya. Tau sidi. Abbe, ya namana tu pappedeceng sabu bakko rokok, ko de tona massempajang de tak, aga nalo mappewang. Ibu? Jaji mancaji laleng itu naddampengi atassalata Puang Allah Ta'ala itu sempajang lima wettuewe ritujunna dosata ku Puang Allah Ta'ala. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Nia sempajangnge napabeleki pura mappejaja. Assisompungetta pada tarupa tau. Perlu to magello. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Duribat zillatu aina ma suqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas." Matunai atanna Puang Allah Ta'ala. Terhina salah seorang hamba ketika salah satunya buruk, apakah hubungannya kepada Allah atau hubungannya terhadap sesama manusia? Maka yang dua ini perlu diperbaiki. Hubungan kepada Allah baik, hubungan terhadap sesama manusia baik. Nih. Ya, karena boja sisala-sala mabbali galu, sisala-sala mabbali bola, pakasi-pakasingi je, je. Abe, bangsana ero masa saya aga senna, apa itu bangsana paggalungnge, berjena kadampe aja mu tersinggung je kasi paggalungnge. Aja mu toli cebbai betomu. Lumpa mana waimu. Contoh. Desa gaga koi je he. Ako mi anu. De mapparengngerang ya he, de supaya de na terjadi kue. Apa-apa de jenga kadampeng. Iyetu namadari mubba yasengnge anguangengnge sakarupa na lipau aga ko mage ko nakenna-kenna dalletta. Madari ladde tu ye nenre-enre na dalle na patappa maga ri sana. Ye na pau elona na pau. Pokokna de sana gaga. Matuna manekki di Jawa. Karena kadampeng. Bahayana tu godaanna yasengnge waramparang. He, nangkana natuangi nessaga. Nacebba, nacebba iyaro beto galungnge. Iya mana iyaro pallana dare'na pura si nesa, nesa si, pura si nesa, nesa si. Naruntu mi bali bola, bali dare sabbara, bali galung sabbara. Iya mana alena mabbali bola, de na paja toli lo sisala-sala. Jokkani mappissa ko kepala desa, masangamme ko bola matemu masa sita na sijakka. Namo mugore Pak Desa, oh Pak Desa, wai kau lima bali jakasi, cala nama jeje, makkeda Pak Desa muduppa itu. Apa toli pada ako makkeda pura ni panto gangka kui tanamu, mutoli lo mopa, pakedoi. Bo? Ayo, Bo. Warampara tu maderri teppa pasisala-salai. Mega? Magi mujujur ladde. Olo de na wisseng makkeda engka kue we wisseng itu. Mega bua? Bu, marejeng addampo, makkeda Nabitta, "La yadkhulul jannata qati'u," de natama suruga to ye pappettungi assisompungenna padana rupa tau. Hati-hati. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karo ibu-ibu SID, cauni ro kasi na, nakenna cahaya syuting. Napi cahaya syuting kenna cauni. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu? Nah, itu. Jadi, pakessingi assisompungetta lao ri Puang Allah Ta'ala, assisompungetta padatta rupa tau. Pa iyamitu namaderri masessa riasengnge amatengeng ko magai, majai assisompungetta ko Puang Allah Ta'ala, lebbi-lebbi pa assisompungetta padatta rupa tau. Masa iya tu kulo mate ta? Mega tu maddupa-rupa modele'na. Engka to toli makkai limanna, engka to gora-gora. Weh, mapeddika. Weh, watudakka. Weh, paleuka. Weh, watudakka. Padahal oniro leppu, batena ressana. Pamagai? Barakkana wejenna na de gaga. Nah, itu barakkana wejenna. Napaki majenne barakkana itu ibisse lima, mabbismillah ki. Bismillahirrahmanirrahim. Ibisse lima, ilolo dosa-dosana limatta. Mattalimommoki, lo dosa-dosana timutta, majjulu mataki, lo dosa-dosana iye matatta, fa iye matatta hi. Ajana tanana idi, idi na bapak cara mewe nan. Memang mammotoroki, engka liwaki, be putih nan mulus. Ajana to mabela jena. Nena ma diteputa. Tappa iyaro bai baca, astagfirullah. Gitu, Bu. Ibisse ajeta, ilollo dosa-dosana ero ajeta ro. Nulle pura jokka konro, dena pura, na pura nu Puang Allah Ta'ala, ilollo dosa-dosana. Puraki majjenne ro selesai, nigi-nigi to baca, makkada pole limanna, "Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Ya, dampengi dosata, namo ripada gana pallawangenna langie nennia linoe. Barakka'na to majjenne e, narekko lo massempajang. Kamana makkada ko jabanna pale wassempajang, tarona majjenne tutu bawanna. Tanya mappakoro. Yamiro jenne khusus sempajang. Makkada de wamala baca-bacana sempajangnge, jokkani ko masigi e. Engkani Bu Ima wakkelekiki. Accori bani Bu Ima, rokoi, rokoi, sujui, sujui, lebbi gorako. Aja mugora makkada, "Weh, lebbi ni." Aja akkada ko, subhanallah. Aja mewa imangnge, pa iya tosi ta idi makkukkuewe, idi mato makka imang, idi mato palesoi gara-gara pemilihan bawang, namo Bu Ima ipaleso ya deng peretto. Weh, lama dosa, mana kamu fakor Bu Imang? Aga nuliangi Bu Imang makkampanye we. Ya kasi mau tak berok-berok Ibu Imang. Magani ko tappa najjai malasai. Ini kan lo mabbaca doa. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu? Alhamdulillah. Itu pale kuloi mate tauwe de jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah. Asal biasa mi majjenne. Iyarega tuli massempajang mui jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah. Na to maddeppe na napi tu baca-bacangeng akorang. Makasih tu tenang. Jaji aja si gaga makkada ibacanga Yasin untuk mate. De, yari bacanga Yasin ko napudisingengi, alhamdulillah. Mate pale napudecengiwi. Mappakoro. Apa iyaro ajjalengnge urusanna Puang Allah Ta'ala. Baca-baca, pura iyaro itu tuntunanna ko engka tau melo mate, ibicikengi do cilikananna. Aga pabbicikna ro? Iyami atau lupake pura wakkutana ko gurutta mate ni kasi iyaro pura wonro makkutana ro. Empat ayat terakhir surah Al-Fajr. Do cilikananna ibicikengi. Jangan ada yang duduk di sebelah kiri, tepatnya do cili kirinna. Jadi do cili kananna ki mabbici. Empat ayat terakhir surah Al-Fajr, makkada tu fammulanna ro, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Asal to missengngi bettuangenna iyewe bacai, yaseng itu yolo teri itu to ibicci e, to melo e leppu, yolo fi teri itu to mabbicci e. Pak magani sebab coba matu kulisuki, Bu, tatimpai tite bettuangenna. Pasti macili-ciliki makkada be kamana tongenni pale. Nasala pura miti bicika iyaro matanra tu koloni, kedua tu tetti iyewe matanna he. Tetti tu. Aressakenna yasengnge tu assaranganna nyawae nennia tubuewe. Coba-coba ko maddeppeki bukong katommadana mabbicini. Tagessekko nahe. Siggette tu iye mappakkuewe. Maciliki tu. Kada maressa tongeng saja pale. Purani bicika iyaro idi mani, kaciceng gi, katellu gi idi mani, apo ya ero tellu pake katellu. Tabe katellu, setelah itu di anu na matteru, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Engka to makkada Allah, cocok mato. Engka si yewe pura mappangewangi makkada, magani ko gangka la naleppe. Abe, nani abamulami rekeng lama watang mabbanta. Innamal a'malu binniyat. Na dessa ada niatta makkada tidak, gangka milla. Mawatang ladde mappang, ko to macuana jana toli mappang ibaribadah no, bagadangkana gurutta. Akhirnya gurutta. Pada tanamana massikola. Betul tidak, Bu? You understand? Bagus. Jadi ero matteru, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nani itu? Tetti tu ya matana kasi. Tetti. Serui matana mappakkuewe he. Makassi. Aja si gaga makkada, icallai. Mana kaji iko si aga lo maccalla. Mala magello ko bullai matanna. Apa enna jana tu yaro simula jaji mappakkuewe ko tappa muasengngi calla. Magiro nita. Ah, idi natutui. Apa tidak mungkin lo natutukeng alena kasi. Contoh leppo ni, wallo fe tutu matakku, yolo tutui. Contoh, idi natutui, agi baca bismillah wala minatu rasulillah. Tattutu tu, de na tabu tenrai. Abu mi matada-tadana ye tattutu. Ustaz, tetti matakku, tidak apa-apa. Kan dari hati. Yang tidak boleh meratapi. Terbiasa meratapi, gora-gora, teriak-teriak. Itu yang tidak boleh. Contoh mate lakkainna. Weh, masalah tongeng na kasi lakkaiku. Weh, mana kamana tau? Umoji nak ada. Weh, mana kamana je? Abe. Kalau di agama itu yang tidak boleh. Gora-gora. Abe. Losi tiwi si lo leki buru e lakkaina. Gora si, weh, baca toka, weh, terpaksa kasi, maka de pu ima acueni pale. Iya. Lettu ko roki buru e, loni patama lakkaina ko lalenna kalobengnge. Gora si, majjalo si, weh, baca toka kono, lo toka tama, baca ka. Apa sasisanni ko tiwi? Ama te matojo. Wettunna madisi lakkainna, de nabaja toli nanoko. De nabaja toli najallo. Lo imanre lakkainna, alani alemu. Lo imenu kopi lakkainna, engka tu koro luwak kopi. Cuangi alemu. Weh, mate lakkainna nape boreng. Lah, de pa nagenna siuleng matena lakkainna. Idi mitu makkeda mallakkainna. Ya, astagfirullah. Itani, ita ko kedo. Ita ko kedo, itani. Agaro pa ita, matani makkeda pa ita. Agaro pa. Bene ta matoro makkeda he. Iya to memang ko ye. Aja je mu tersinggung. Makkeda ustaz macco tu tani ko moloi. Memang wajar. Tettiwe matewe pole ko je laleng e. Hati. Pole ko ye. Nah, masa gije, ketika kita ditinggalkan orang yang sangat kita cintai, sungguh luar biasa. Kalau sakit, betul sekali. Bukan maji anu siboji. Sedangkan na melo mi massara nyawa na tubuh e, na tettiwe matewe. Engka to tu ero toli makka aga limanna, ibici ni toli nakka limanna mappakkoi. Sisenni selidiki, mage wettunna tuo, oh, napoji jokka kada cappa ottina tauwe. De' nellauri. Parejeng addampeng. De tu nawedding ala gagana ta. Ko de ni ellau. Engka makkada, pekko gani carana, Pak? Ko jokkaki koro dare gora bawang makkada, Haji Beddu, wale cappa otimmu wa, halalakengngi. Na de gaga mette, iko mato mette kada, yo, halalakengngi. Abe, iyani aseng merampok di siang hari. Jangan. Ibu di, jaji elo lale ro gagana te, mesengami, anu cappa oti amana bala panrasa-rasaki. Ibu? Engkaro. Jadi, iyaro ko mateni tauwe dero, jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah, macceki massempajang to mate. Apalana sempajang to matewe siddi kira, siddi pada-pada loppona bulu Uhud. Engkaro makkada, "Pekko carana halangaka?" Ajana, iya mero de nahalanga. Nah, iyaro idi burane acceki massempajang to mate, Pak, maderri kasi engka to mate, ibatama na masigi e, fusa fu imang. Niga nali bage tellu. Pak, kamaneng kasi pangantara to mate masulara ponco saliweng masigi e. Memang panjang na berarti makkada apa, Pak? Tama ko, Pak, massempajang to mate kasi. Na desa na masussa. Desa to roko, desa to suju. Yantara si lo to, lo kiburu e, siddi to kira apalana, siddi sipada-pada bulu Uhud. Tapi dengan catatan, engngerangi. Tapi teri di makkunrai tuli amparki. Satu, ko tolo kiburu, jangan injak-injak kuburan. Engkalinga ro? Yang kedua, jangan duduk di atasnya kuburan. Ya tosi di, ya, mega. Malah mas selfie. Satu tahun yang lalu kepergiannya. Ibu, jangan duduk. Tiga, dilarang mencabut. Itu cabut ero tu ko lebonane jangan. Pamasikiri maneng. Kalau merapikan boleh, mencabut jangan. Bu? Betul? Bu, ah? Magi na makkunrai gore, Pak, makkunrai maderri megaga senna. Contoh, i Sitti antara lo kiburu e, jokke kiburu e, engke koro i Murni si, i Murni matewe, tanya tuo. Hah? Ongke Murni kuro? Lah, i Murni toko mi. Murni toko melampe sungamu, Bu Murni, ah. Tanai diwasa Bu Murni aja tersinggung, ah. Iya miro wasa. Contoh mi, makkaderi i Sitti, jokka to mengantar to mate. Na kebetulan i Murni kasi mate toni. Nagilingi mita si ero, kada la kehe i Murni kasi la, muponcotte mana la, mana, na padahal i Sitti mi antara e. Tapi teri di makkunrai sitonganna de je ni aca, tapi iyaro yang ditakutkan seperti itu, Pak, makkunrai mau talada kasi mappedato. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu buah. Kemudian setelah itu, jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkada Ustaz, iyaro ke ladangi lettu ga itu? Sedekah makanan lettu kalau mampu. Kalau nggak mampu, ya kita yang bawa. Supaya nana kasi sipulu-pulu koro, diniakangi. Innamal a'malu binniyat, segala amal tergantung dari niat. Nama deceng muro, anu mapaccing mua, anu baik ji, anu halal ji. Ibu di? Nah, jadi seperti itu. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laleng kiburu, kipatamani tauwede laleng kiburu, tellu tu pakkutana. Maddeppe malaikae makkutana, "Man rabbuka?" Niga puammu? Tamassempajang namalemma nabali, "Allahu Rabbi." Makkutana maduanna malaikae, "Man nabiyuka?" Niga nabimmu? Yacceri carana nabitta beribadah, cara ampe-ampena nabitta ri lalenna padanna rupa tau, malemma ibali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkutana matellunna, "Ma imamuka?" Amanna makkada ko Imam Rahim, yarega Imam Beddu, tennatu. Agaro Al-Quranul Karim. Kada malaikae atinrono, pada-pada tinrona botting parewe, muruntu onro kaminang malebbi ri sesemu, iyanaritu onro illiyi. Alhamdulillah. Engka ga baca laleng kiburu? Engka. Pegaro, satu, oroane pura teme, de nabisa. Memang, Pak? Iyatu idi burane, koto pura teme, abbissa laloki. Tapi sebelum mabbissaki, getti-getti jolo ketellu. Pak. Apa iyaro yakketoro koto massempajang na toroko madereng kepecci taccedde. Masolangnya gaga. Jaji misalna, bangsana ridi pangotoewe. Aja mupoji temewi tanganna otomu. Tidak boleh kencing, tega engka mo kaju-kaju toli nonro sinong, tidak boleh kencing di bawahnya tempat pohon itu. Kenapa? Dilaknatki. Kalau ada itu pohon, toli nonro tawede singgah untuk istirahat, tidak boleh kencing di situ. Kene dena nabissa, karena de gaga wai. Daddau mupake. Contoh, tellu lampa daddau, purani teme. Digosokkan ni, satu. Contoh, malani daddau, purani teme, satu. Dua. Tiga. Ano? Tellumi. Tapi paressa jolo iyaro daddaungnge. Kamana engka cambulung-bulungna, mboro ji baji burane. Masessa. Ini mata mite tegellona agamata e. Jadi sebelum mabbissaki itu tuntunanna tu, gatti-gatti ketellu contoh. Atu. Moni desa na oni. Mi e, mi e, Pak, moni mi e. Makkunraie makkuto. Be, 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 be. Makkunraie makkuto. Mana kamagetti aga desa na aga je. Kamagguru ki mattutu sala je. Astagfirullah. Iyaro di makkunraie de na magetti batu-batu kecil. Contoh, purani teme. Bela ya semmerung, ai, manito iya. Pasotinnya mengurang-urang to. Astagfirullah. Contoh ya, Ro. Apa kau deh nama malasan itu? Contoh. Purani teme batu-batu kecil ki idi makkunraie. Contoh, mapake. Aja sana makkukku. Contoh mero. Engka tu masuk tacedde. Apa yari akketoro ko tolo massempajang. Tenri suro bawaki tu makkada pakailah pakaian yang paling indah ketika engkau ingin beribadah. Ya. Nah, itu sidi makkukkuewe, ya itu siro tak bawa milla-milla ipake lo massempajang. Milla-milla warna bono. Napenno masigi elo mattarawe. Dettona natawasa Muhammad. Warna bolok kandung penna. Panas, jadi cepat berkeringat. Acara tarawe metta. Na yalani 20 rakang, ma, ma, ma. Dettona natawasa Muhammad. Bauna suruga yakkatai, na bauna neraka masellu. Awe, desa ni acaki, de ni acaki, makkada mahitam-hitam, de ni acaki. Tapi, ya, itu kan at-taharatul satrul iman, kebersihan itu sebagian dari iman. Ya, attawasa-tawasa ki burane maupun makkunrai supaya de tamasebbung. Muganggu ki kasi engkani di mabbu pake minyak kasturi. Idi, de gaga. Namo maga teddena minyak kasturi asal sebbu pak de gaga tettai kau. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu de? Jadi itu. Jadi tellu tu ko mello ibalemma ibali ro pakkutana malaikae malemma ladde. Iyaro. Ya. Pacala laleki buru de nissengngi mangaji. Iyanatu namaderi kongka to baru-baru di lemma natappa mabboka makalaleng asu kado. Oh, makkeda lapong olokolo, nala deceng mupancaji asu ka Puang. Kanero atamu he. Abe, silalona taneng kanero he, daun doro he. He. Taggala-gala je bacaku, bacaku, mabbaca ko me maga-maga, mappako me manisa. Apalagi ko to macuana sippotoni. Isina tallo maneng tellu, tolona makkeda sa, na to makkeda sa. Tettenni masa. Pa maga iyana risi de na to, ibatto, so sibatto mani bawang. Aja mutuli lo makkeda makke, namanya kita manusia, ada masanya tereliminasi semua itu gigi. Jamaah yang rahmati. Memang, pada waktu tamalolo makessing moha bateta, takabbere maga. Ko to maga nasanna macuani, tenre-tenre ni mappakue mulo maneng, passala manengi Muhammad. Asolang apa tu? Ibu di? Pak? Oke? Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhir. Engka anakna ro, siaga anakna almarhum? Appa. Aja laleng musisala-sala gara-gara waramparang. Paggonci na tange'na suruga sempajang lima wettue. Tange'na suruga engka ri ambo'e. Lise'na suruga engka ri indo'e. Sempajang lima wettu Puang Allah Ta'ala. Susumpungetta ko Puang Allah Ta'ala. Tange'na suruga engka ko ambo'ta. Kada maja ampena ambo'ku, namo maga jana ampena ambo'ta, tettekki idi ana'e, kewajibatta makkebbu deceng ko ambo'ta. Lise'na suruga engka ko indo. Uppanna na iya tellue masolang. Pajang lima wettu. Sisae musisiakangngi ambo'mu. De' nengka mujampa-jampangi ambo'mu. De' nengka mubaca-baca berui ambo'mu, indo'mu. Tabarjeng addampeng. Itu ambo'e, indo'e. Mo maga loppona masalata idi ana'e, mo manessa-nessaki salah. Tapi ko koki ambo'e mappisseng, iyarega emmata, iyarega indotta ki mappisseng, tettekki tu nabucampa-campa itu ambotta, indotta, napasabbaraki. Nah. Tapi ko de'ni gaga ambo'e sibawa indo'e, makkatenniki ri takkena namareppe, makkaleccaki ri tanaewe namaruttung. Mo lettuki lo bega melli yasengnge ambo, tidak ada. Mo lettuki lo bega melli yasengnge indo, tidak ada. Uppanna nengka anak, pura patetti iwe mata sitti'na indo'na. Gara-gara ampe majana, iyatu matu we mata sitetti'na lapong indo. Monroi nange-nange lapong ana lalenna ri naraka. Tapi uppanna nengka ana natangnga bawang rupanna indo ambo'na. Namicawa cabberu, mario marenni ambo'na, pada-pada appalanna haji. Mo maga gana waramparang, mo maga tanrena pangka'e. Ko to mabusuk ko ambo, to mabusuk ko indo'e, de' muremmita pada paja. Ridha Allah, ridha walidain, ridhonya Allah tergantung kepada ridhonya kedua orang tua. Al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu berada di bawah telapak kaki ibu. Macawe tu Ramalang. Iya batu-batu napada yengngarai yasengnge indo sibawa ambo narekko tolo manre subuh. Apalagi ko subuh pammulangi, tolo manre subuh pammulang. Tena gaga cau lunra i nasu-nasunna. Itu indo e. Apalagi ko to maddeppu-deppungeng manre sibawa ambotta, indotta, pada engka manekki massilessureng, silewo-lewo koro. Dena gaga coi. Nyameng pa pappenedding. Dan ternyata betul, keindahan yang terindah di dunia ini bukan gunung, bukan lautan. Akan tetapi apa? Keindahan yang paling terindah di dunia ini adalah senyuman kedua orang tua kita. Pura moga. Tapi cawa-cawa beru indo ambotta. De toga nengka pura tapatassekka atinna. Toga pura nengka tajelle-jelle. Tapi kita sebagai anak, mabiasa ero de nulle kendalikan nafsutta ro. Maderriki mabbanta. Tapi maka dari itu mumpung masih ada. Jaji alena ro anakna almarhum, aja mutambai. Sussana tomatoatta. Sussana bapatta ro. Aja tatambai, makkeda maneng kitambai, aja musisala-sala pada idi massilessureng. Iyaro anriewe namo manessa sala kakamu. Misalna, addeppeko. Addeppeko ri silessuremmu. Kakaewe makkuto, mo manessa sala anriewe. Siampaiki. Aja mulo sibela-belang. Ya. Aja musisala-sala gara-gara waramparang, mutambai sussana tu tomatoammu, namuni lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Ketu tomatoatta bapatta mabbarialani. Siddi mani bawang natajeng, aga ro paddoangetta ko puraki massempajang. Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Puncak yang naraladde to matewe, ko mani kuloi malleppet tae. Iyana takabbere subuh, na natolona massempajang subuh, natolona tu cemme, cemme sukku. Mallongi-longini. Manarana maneng ko manarewe. Corongnge. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pappadami mammetto ya to engka menre mabbuttu. Susu kuehe. Tappa yengngarang aga ewe, ambo, indo. Yengngarang toni dosata ko Puang Allah Ta'ala. Siusuk, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Jokkaki, purani makkatobba, makkatobba lepperetta. Irita tauwe majjama sibawa ambo'na sibawa amma'na, idi to cukup bawang. To cukup ba to macciling. Ternyata selama ini usia-siakangi bapakku. Ternyata selama ini usia-siakangi kasi ammakku. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi saya yakin dan percaya, alena ro anakna almarhum Lamoje. Insya Allah, makessing maneng ro ko tomatoanna, ketuna emma'ta, kopi tu emma'ta, ya, pakessingi na jampa-jampana, jalalo patassekka yatinna jana, jalalo. Mo maga sussana na, mo manessa sala misalna to matewe na. Ya. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan alena almarhum Lamuji engka si rialang onrong kaminang malebbi ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nalupa maneng ero kasi sininna pappedecenna salama tu ke lebo'na yewe helina. Dan saya meminta kepada Bapak Ibu sekalian, kammana wettunna kasi rotu alena almarhum, engka ada-adanna, iyarega kedo-kedona, napatassekka marennitta, taddampengengngi maraja. Memaafkan orang sebelum meminta maaf itu lebih mulia. Apa ku ipakkoro tauwe de, insya Allah, katoto matu tau pakkotoki ro. Aga ritaneng iya riduppa. Taddampengika ko engka dakko tappasala. Iyana paddissengeng sikalice, upalettukekki mammagi-magi, engka barakkakenna, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala lao ri maneng, lebbi-lebbi pa untuk alena sendiri tau mabbicaraewe. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.